Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Можга карысь 9 номеро школа 825 интылы выль юртсэс сӥё-дано усьтӥз. Дышетсконни туж вакчи дыр куспын ар ӵоже пуктэмын вал. Табере татысь пиналъёс одӥг смена куспын тодон-валан басьтыны быгатозы. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Укмысэтӥ школалэн вуж юртэзлы 55 ар ни. Дышетсконни 325 интылы чакламын. Ас вакытаз со тырмыт вал. Туннэ югдур воштӥськиз. Дубитель микрорайон будэмен вордскисьёслэн лыдзы но йылӥз. Туннэ татчы сюрслэсь ятыр пиналъёс ветло. Школа ӟоскытэн дышетсконэз кык сменаен радъяно луиз. Со сяна, инты тырмымтэен урокъёс мукет юртын но нуиськизы. Класслы шуыса бушатӥзы библиотеказэс но мукет интыосты. Укмысэтӥ школа выль юртсэ 20 ар пала возьмаз. Лэсьтӥськисьёс выль юртэз лэсьтон борды кылем арын басьтӥськизы. Выль ар азьын 825 интылы школа дась вал ни. Школаез дышетсконниосын выль интыос кылдытонъя федерал программа чотын лэсьтӥзы. Инвестор сое ас коньдонэныз пуктӥз. Туэ сӥзьыл ини юртэз муниципалитет ас ваньбуретаз басьтӥз. Ужъёс 420 миллион манет тыр быдэстэмын. Школалэн тужгес дуноез физикая класс. Туала технологиос 4,5 миллион манет тыр усизы. Тямыс кузя сразу быгатозы ужаны. Тани одӥгез татчы включить тӥськиз, шуом, татчы. Тоос тани ньыль штука татчыесь выпрямительёс, а тани таосыз системаос тоже мыно. Татчы можно просто проводочки подключить. И тани тазьы тани отдельно ужаны. Вот. Татчы ик может подключиться интернет. Анай но луко, дышетӥсь но луко, мыным туж шумпотӥсько. Таӵе бадӟым школалы. Кабинетамы милям выль оборудование поступать каре, выль таблицаос, выль микроскопъёс, и цифровой но, и световой но микроскопъёс. Туннэ школае ялан оборудование ваё на. Таиз ар пумозь со вань кабинетъёсы вуттэмын луоз. Типовой проект этой школы на 825 мест. Он разработан в Удмуртской Республике и внесён в Федеральный реестр типовых проектов. Имеет высокую оценку Федерального министерства образования ввиду своего самого лучшего соотношения качества, доступности, комфорта для учеников и стоимости одного места. Школалэн выль юртаз ньылетӥысен 11-тӥ классын дышетскисьёс потӥзы. Дышетсконнилэн администрациез но анай-атайёс вужаз юртэ покчи классъёсты кельтыны огкылэ вуизы. Вуоно арын татын но выльдон ужъёс ортчытон луоско. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртская ульчаысь 261-тӥ юртын улӥсьёс квартираосазы берытскыны кутскизы. Вераськон мынэ куинь подъезд сярысь гинэ. Отын 300-лэсь ятыр адями улэ. Кар администрацилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Ильдар Бикбулатов пусйиз, квартираосы берытскон графикъя мынэ. Котькуд улонние квартира кузёен ӵош нимысьтыз кылдытэм комиссия но пыра. Ваньзэ чаклам-эскерем бере акт гожто. Вераны кулэ, вань ни квартиразы берытскыны пумит луись адямиос но. Одӥгъёсыз кышкало, мукетъёсыз газ пуштыку улонниосазы кылдэм изъянэз шараязы. Котькуд учыр нимысьтыз эскериськоз, валэктӥзы кивалтӥсьёс. Туннэ юртэ дыкужым сётэмын ни, лэземын ву но чагыр эстӥськон. Удмуртская ульчаысь пуштэм корка бервылъёсты утялтонын но шуге-леке сюремъёслы юрттэт сётонын элькунысь спасательёслэн ужзы вылӥ пусъемын. Со сярысь верамын вал МЧС-ын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем кенешонын. Удмуртской 261 коркан. Отын тоже ми 30 час куспын вань ужъёссэс быдтӥм. И министр ветлэм бераз шуиз, таӵе ӝог ужасьёсыз адӟем ӧй вал ни. Соин ик милям туж бадӟым тау верам потэ вань пожарныйёслы, спасательёслы, кудъёсыз потало каждый нунал ДТП, каждый нунал тылпу кысыны. Туэ шаерамы шуэрес учыръёсын 1200 адямилы юрттэт сётэмын. Пусйыны кулэ, профилактикая ужъёс но, эмен шудтэм учыръёс но, тылпу потылонъёс ӧжытгес луизы. Соин ӵош вӧсь луэмъёс но ӧжытгес пусъемын. Автомобиль сюресъёс вылын постъёсын ГИБДД-ен ӵош кыкетӥ арнязэ ужало ини Россельхознадзорысь кун инспекторъёс. Выль ар азьын эскеро-чаклало, кытысь но кыӵе ӟечлыкен кызъёсты но мукет со выллем ваньбурез ворто. Вань-а соослэн кузёоссылэн нуыны-вайыны лэзись ужкагазъёссы. Асьмен али тани 25 ёрос пӧлын куинь ёрос гинэ на, шуом, нюлэсъёс чылкытэсь карантинной объектъёслэсь. Соин ик туж чакласа кулэ али улыны мукет азьёссы, мукет ёросъёсы, со чылкыт ёрос медаз поты шуыса со карантинной объектъёс. Нюлэсъёсмы понна кышкыт луись карантинной объектъёс пӧлын Сибырь шёлкопряд. Россельхознадзорысь ӧнерчиослэн верамзыя, тэльлы уката ик бадӟым изъян вайыны быгатӥсь лулос. Кун инспекторъёс сое но мукет кышкыт нумыкибыосты шараян ужез ар ӵоже нуо. Уг буйгатско выль ар азьын но. Лымыпогъёслэн парадзы, «Экты улон понна», «Мултан ярмарка» — ваньмыз та Кизнер ёросын ортчоно ужрадъёс Удмуртилэн событийной туризмъя дырпусаз пыремын. Лымыпогъёсты бемыжын толшоре учкыны луоз ни, нош Мултанысь ярмарка гудырикошконэ ортчоз. Дырпусэз кылдытӥсьёсын озьы юромо чакламын вал. Котькудӥз толэзь шаерамы улӥсьёс но, вуэм куноос но тунсыко ужрадъёсы пыриськыны мед быгатозы. Кизнерын котькуд ужрадъя азьвыл ик дасяськыны кутскизы. Короленкоын яке Вуж Мултан черкогуртын ярмарка туэ ортчиз. Валтӥсь шор ульчаын вузкарисьёс сылӥзы. Ужрад азьвыл, туж кемалась ортчем аръёсы сямен ик, туж паськыт ӧз ортчы ке но, татын мылкыдзы ӧз куашка. Асьме районын ик тани пересьёс верало вылэм ай азьло, самой умой черсон только Мултан ярмингайын пе басьтыны луэ вылэм шуса. Первойзэ ортчиз бере, туж вааса ӧз вуттали, маргес басьтозы, маргес куэ луоз. А ярмарка ортчем бере тросэз уже милям верасько озьы: ой, мон со каро али вуоно ярмаркалы, мон тае дасяо али вуоно ярмаркалы шуыса, тӥни сыӵе тӥни вераськон вань. Вуж Мултан туж узыр но бадӟым гурт вал шуыса историе кылиз. Татын трос вал вузкарисьёс но. Соос пӧлысь ик Василий Кузнецов. Солэн юртаз али Мултан ужлы сӥзем музей интыяськемын. Ӵапак Мултан ужен сэрен гуртын кӧня ке арлы чус луиз. Юнме шорысь янгыше уськытэм удмуртъёс асьсэос но, бӧрысь соослэн чыжы-выжыоссы но та учыр сярысь ӧз вераллялэ. Ангелина Пчелова Василий Кузнецовлэн выжыысьтыз луэ, нош Мултан уж сярысь со Михаил Петровлэсь романзэ лыдӟыса гинэ тодӥз. Куке Мултан уж потӥз, соку мынам анаелы, но бабушке, анай шуиськом ми вал сое, солы 9 арес гинэ вал. Но вот со ноку но ми будэмъя, ноку но вераськон ӧй вал со Мултан уж сярысь. Короленкоын вашкала дауръёсы ортчылӥсь ужрадэз улӟытыны гуртысь батюшка ӵектӥз. Уго ярмарка бадӟым черк праздник нуналэ, коньывуонэ, ортчылӥз. Татын дырзэ гинэ воштӥзы. Табере сое гудырикошконлэн берпуметӥ кӧснуналаз радъяло. Гурт сиёнэн вузкарем сяна, табанен утялто, нош историен тунсыкъяськисьёслы одно Мултан уж сярысь но верало. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт удысысь. Канадысь вормонэн бертӥзы Россиысь паралимпик команда бертӥз. Соос куасэн бызьылонъя но биатлонъя дунне кубоклэн этапаз пыриськизы. Утэм медальёсъя кунысь сборной нырысетӥ интые потӥз. Пӧлазы шаерысь паралимпи шудонъёсъя чемпион Владислав Лекомцев. Спортсмены выль шутэтскон нуналъёссэ гуртаз ортчытыны, Германиын ӵошатсконъёслы кужым люканы чакла. 4-тӥ толшоре ини команда сборъёсы Швейцарие кошкоз. Валтӥсь ужпум — тросгес очкоос люкан. Макем тросгес люкалозы очко, сокем уногес луонлыкъёс усьтӥсько Кореяын ортчоно Паралимпиадае шедьыны. Туж умой шулдыр инты, лымы туж трос, и трассаос 100 километр протяженностен, хоть кытчы, хоть гурезе мын, хоть равнинатӥ ворттылы. Ну, вань условиос отын лэсьтэмын. Ӵукна понна милям ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.